körüştik, Milliy istihbarat teşkilâtınıñ İbraim Kalınnen körüştik, Prezidentniñ müsteşarınen Sayın Akif Çagatay Kılıçnen körüştik, Savunma bakanınıñ çoq bizi destekleyen Yaşar beynen de körüştik. Er kes çalışmağa azır, amma er kes dey, ruslar çoq istemiyorlar. Teşekkür ederim. Yasaq, yasaqlanış sebebinden olar çoq böyle bir kültürel projelerini yaptıralar. Dil içün ressamlar, ustalar çoq iyi çalışıyor. Şimdi tamam bu biliyorsiz, bir teşigini qapatsañ, suv başqa teşiginden öyle bir güçlü çıqmağa başlay. Qırımda tamam böyle vaziyet. Amma siyasiy alanında iç bir imkânları yoqtır. Maalesef, bir qaç yaşlarımız, E, ne olacaq, bu ruslardan yaşaycamız, çalışacamız, endi böyle laflarnı başladılar. İç doğru degil. Endi eñ birinci sıralarda milletimizni, devletimizni satqan bizim vatandaşlarımız endi ne yerde, kimse olarnıñ aqqında bir şey bilmey. Ruslan Balbek, meselâ, onı belki eşittiñiz, ne qadar Putinni sevdi, ne qadar bizlerni Putinniñ altında kirsetmege tırıştı, şimdi özü apishanede. Çünki para aynecilik anda yaptı, bir şey yaptı, bilmeyim. Şimdi Ruslan bizleri olar. Men de apishanede olğanda, bilirsiniz, eki sene anda oturdım, ne qadar belediye başqanlarını, bakanlarını, er kesni kördim. Rusiyede öyle. Bugün olarğa qısmet etesiñ, yarın sen apishanedesiñ. Evet. Anda suçnı da çoq qıdırmaq kerek. Maalesef, er bir insan, bizim siyasiy tutuqlarımıznıñ içerisinde de, hepsindeki, ana, amma bir qaç öyle bir vatandaşlarımız var, Men bir şey yapmayım, susıp oturam, kimseye zarar ketirmeyim, Rusiye qarşı bir şey söylemeyim ya da işğalcilere qarşı. Amma neyse oña da keldiler. Çünki öyle bir sistem, o er bir insannı ala bile. Şu sebepten men er zaman söyler edim, susıp oturmañız, mıtlaqa çıqıp söylemek kereksiz. Açıqtan olmasa, özara. Qafaları doğru tüşünsinler. Eñ önemlisi çocuqlara doğru fikir, doğru bir terbiye berilsin. Yaqın maña çoq insanlar gelir edi, ya şimdi bu büyük mitinglere çıqıp olamayıq, bizge basqı yapacaqlar, uracaqlar, apishanelerge. Hatırlaysız, bu on dörtünci senede biz soqaqlara çıqtıq, meydanlara çıqtıq, soñ onı işte biraz-biraz basqı yaptılar. Men söyledim, başqa bir mücadelemiz bar. Ana tilimizniñ mücadelesiniñ torunları qırımtatarca söylermi ya rusça? Ha, men dedim, ya ne, çoq zormı seniñ çocuğına añlatmağa, bu bayraq seniñki, bu bayraq seniñki, ana o üç renkli bayraq señki degil, ağırmı? Men özüm qızlarıma añlattım. Menim qızlarım beş yaşından, işğal ne zaman başladı? Qızım beş, beş yaşında edi. Ayttı, men er şeyni añladım, ondan soñ dedi, baba, bu bayraq bizimki degil. Oldı. Onıñ içün mücadele etmeye, bizim milliy areketimizni devam etmeye çoq imkânlarımız var. Maalesef, çoq bizim büyüklerimiz buña azır degil ediler. Sayın Büyükelçi, kahve sözünü tuttum. Buyurun. Kahve sözünü tuttum diyorum. Evet. İçme sözü. Evet. Hem arada bir nefes almış olalım. Şimdi e, Büyükelçinle konuşmadık ama arkadaşlarla hem fikir olduğumuz bir konu var. Şu anda Ukrayna'da savaş devam ediyor. Üçüncü yıl bitiyor, bitmek üzere.